Mi colonia de Camponotus sp ya necesita una mudanza. El algodón de sus tubos se está comenzando a poner negro. En vez de pasarlas a otros tubos nuevos, las pasaré a un hormiguero. Si alguno sabe qué tipo de Camponotus es esta, déjelo en los comentarios que los estaré leyendo. Las Camponotus son un género de la subfamilia Formicinae, bastante grande. Se caracterizan por construir sus nidos principalmente en madera, de ahí que se les llame hormigas carpinteras, aunque algunas también llegan a hacer su nido en el suelo. Esta especie es polimórfica, esto se refiere a la presencia de varias castas del mismo sexo morfológica y funcionalmente diferentes. Tienen a su reina, princesas, zánganos, obreras y soldados. Las obreras son relativamente grandes, de color por lo general negro con tintes amarronados, muchas veces con partes marrones, rojizas o casi doradas. Las reproductivas, que son reinas, princesas y zánganos, suelen ser completamente negras. Las obreras suelen tener la cabeza grande y el tórax pequeño, mientras que las aladas, que son las reproductivas, suelen tener la cabeza pequeña y el tórax grande. El hormiguero que usaré es un hormiguero 3D de la marca Habitant que tiene forrajeo. Sin embargo, lo modifiqué con corcho natural para que se sientan cómodas en él. También decidí ponerles un segundo forrajeo más grande para que tengan más espacio para explorar y alimentarse. Este es de AliExpress. No lo recomiendo para especies pequeñas ya que se pueden salir. Sin embargo, para especies grandes son muy buenos y los encuentras a muy buen precio. Lo decoré con arena para acuario de grano fino para que se sientan más cómodas, ya que la textura de la arena a la mayoría de mis hormigas les gusta bastante y les da algo parecido a lo que tienen en la naturaleza. Hay que recordar que la arena que se use sea especial para mascotas o esterilizarla adecuadamente si la tomas de la naturaleza. Hay que recordar ponerle antifugas a la tapa del hormiguero. En mi caso utilizo aceite mineral de grado alimenticio. Les pondré aguamiel en el forrajeo pequeño, ya que necesitarán bastante energía y estarán bastante estresadas después de la mudanza. En el forrajeo grande les pondré su bebedero. Ya solo resta conectarlas a su nuevo hormiguero y esperar a que se muden. Taparé el hormiguero para que la luz no las moleste dentro de este y se sientan seguras para cuando comiencen a explorarlo. Al cabo de un par de minutos comenzaron a explorar su nuevo hogar. Lo primero a lo que se dirigieron fue al aguamiel. No dejaron pasar más tiempo para comenzar su mudanza, cosa que me alegra bastante ya que el hormiguero 3D con corcho natural fue todo un éxito. En medio de su mudanza, aproveché para extraer unas cuantas pupas del tubo en el que no se encontraba la reina que utilizaré en otro video.
Al terminar, dejé el tubo dentro del forrajeo para que continuaran con su mudanza. Empezaron a recoger la prole que vertí en el forrajeo y lo primero que hicieron fue llevarlas a la esquina en lugar de llevarlas a su tubo. Pasado un rato, metieron una parte de la prole al tubo y el resto fueron llevándola al hormiguero. Aquí les muestro un poco de la prole que extraje. Esta pequeña quiere llevar el grillo de su pequeño forrajeo al hormiguero. Pese a que no cabe en el hoyo del hormiguero y sus hermanas están moviendo la prole, seguirá ahí un buen rato perdiendo el tiempo. Finalmente, el tubo conectado al hormiguero se ha vaciado. Solo llevó alrededor de 4 horas su mudanza. El tubo del forrajeo aún tiene prole y hormigas, pero ya se irán mudando poco a poco. Prácticamente han terminado su mudanza. La cámara que escogió la reina fue al lado de una zona de humedad. Ha sido difícil ver a la reina más de un par de veces, por lo que no he podido conseguir muy buenas tomas de ella. En cuanto a las cámaras para la prole, escogieron cámaras distanciadas de la zona de humedad. En las zonas de humedad no pusieron nada de prole. Algunas cámaras las dejaron vacías, pero se irán llenando conforme crezca la colonia. Aquí podemos ver un par de hormigas haciendo trofalaxis. Esto quiere decir que las hormigas regurgitan la comida y se la pasan a otras hormigas. Si te gustó el video, dale me gusta, sígueme y suscríbete para más contenido.